Şanê şima weş bo, temaşoxê ercîyayê. Ma no bernameyê ma yê Çarpel Medya de bi deyîrbazê ma yê ercîyaye Mehmet Akbaş de derheqê kar û barê ey yê muzîk de sohbet bikerê. Ma nêwaşt ke ma têna qisey bikerê û serê şima bidejnê. No rid ra beynate de ma çend deyranê Mehmet jî pêşkeşê şima bikerê. Ez hêvî kena ke ma pîya yew wexto weş vîyarnenê. Mehmet Akbaş, seke şima zafî ey nas kenî, ez wazena berê çend qalan, çend qiseyan Mehmet ser o vajî. Mehmet, verî ti xêr amê. Ma zaf spas kenî ku ti ma nêşikit amê no bername, ti bî mîvanê ma. Şima ez kerd meymanê xwu. Belê. Ez wazen verê çend qalan Mehmet ser vajî, cuwa pê ma yew kilamê pêşkeşî şima bikerê û cuwa pê ma sohbetî xwu dom bikerê. Mehmet Pîran ra o. Mi verê 20, 25 serr ez bawer kena, mi Îstanbul de nas kerd. O wext koma Vengê Sodir de xebitîyaynî. Hîna yo xorto 20 serre bi ma, ez o wext ciwan bîya, tabî ma pîyer bî kal, ma hêdî hêdî benî kal tabî. Mehmet bi rastî, yanî muzîkî ma yê kurdî de, bi taybetî jî kirdkî de zaf xizmetî esto. Hêt mi, yanî ez zaf zaf qîmet dana kar û barê ey, muzîkê ey. Semed ku hem deyranê ma yê klasîk, hem deyranê ma yê folklorîk top keno, warê kulturê ma vecîyeno, la a ey deyran bi metodanê modern hêna pêşkeşî ma keno. Çîyo ey taybetî no ku ê deyran bi hacetanê modern, bi metodo modern, bi muzîko modern hêna pêşkeşî ma keno. Yanî kulturê ma rê yew xizmeto zaf weş keno. Ma çend deyranê ey taybet ser îta sohbet bikirê. Bi rastî xebatê ey yê arêkerdoxê ê folklor ê estî, yanî têna kilamon nivano, no derheq de xebat zî keno. Û sê ma zafîn rayîrê Mehmet şi kotê xerîbê, o zî ama Almanya. Sê ma hîrê ser cuwa ver welat terk kerdibi amebî, o zî ma dima, yî zî welat terk kerd, eme Almanya, xeylek wexto Almanya de cuyeno. Îta de zî xebatê xwu rumneno, yanî şart rehat nî, ma pîyer zanî, ez hol taqîb kena, Almanya de zî bi rastî zaf hol xebitîyeno, zaf şîyat o, zaf lez lez konseran dano, hem hunermendanê ma yê kurdanê bînan a, hem zî hunermendanê xerîban a, ê almanan a, cayê almanan de konseran dano, kulturê ma, muzîk ma dano almanan, dano ewropayijan nas kerdene. O rid ra zî ez zaf spas kena, ma zaf minnetdar î. Verî ki ma ez qal bidî tu, ez wazena ma yew kilamê tu, yew deyrê tu gueşdarî bikir. Niha şima deyrê Mehmet Akbaş Emo gueşdarî kenî. Ez texmîn kena Emo, ti bacê ma ser qisê bikirê, hêtî gel ra, hêtî Pîran ra yew deyr a. Belê, ma hêver Emo gueşdarî bikirê. Belê, ez verî ki ma to ser qise bikir, ez wazena ti na kilamê em ser ma rê çend qalan vacê, Emê Mîrûn. Ti hîkaye ya çi yo, seke ez zana çend versiyonî ya estî. Ti sinî no versiyon sinî vîjna, kam ra girot û hîkaye ser çend qalan vacî. Emo oncîna ez, versiyon ya bê henek zaf estî. In versiyon mi oncîna ez, yanî tekst ma vacî mi, tekst ya mi çand versiyonona mi oncîna ez ont têhet, yew dramaturjî ya ma têhet, ki wa, yanî hîkaye, meselay deyîr pey vila nêba, yanî ay qal hîkaye reyra bi, çunkî zaf derg yew deyîr a. Verê polê ma de, in hetê Pîran de deyîrê Gêla xwu ra. Feqet muzîk ya mi newe viraşti. Melodîye mi newe ya. Melodîye orîjînal zaf yew melodîye govend a, oncîna ez form rîtmî ya şeş û heşt ser şono. Rîtm yew, feqet mi melodîye newe çî kard, A B C şona melodî. Hîna tikê mi hera kard. Feqet ina melodî zî oncîna ez îlhamê melodî Emoy ra û ay melodîya vernî ra, orîjînal ra omey mi. To deyîr ma estî ki ver tene veng reyra vatîn û pey govend girotin. Ez yew deyîrê eşq a. Deyîrê eslê xwu Gêl a. Gêl iz nizdî Pîron a, xwu ra ver Pîro Gêl ra beste bi oncîna ez. Ma yemnona zaf dîr nî, yanî 10, 15 deqe ma tîra dîrî. Evet. Ina deyîr mi versiyonê Dat Hesenê Cumanic ez Pîron ra. Sewbna epey oncîna zaf band mi verên mi bî. Ma ayona girotî. Toy şar hetê Dibin ra von, Dilb ra, versiyonê Gêl iz oncîna ez mi ard têhet. Kitabê oncîna ez Malmîsanij esta, folklorê ma ra çend numûney. Oca diz versiyonê, yanî tekst ya nuşteyê estî. Min tekst pêr pê şonay, oncîna ez mi tira hîrê qitey vetî. Mi waşt ka qitak mîyon ke pîro, qalê pîron, nomê pîron vêreno. Dikonê ke Haştîlon ver, wextik ma qij domanê ma de, pîron dikonê ke Haştîlo bi, cîronê ma, merdimê ma, ma yew kuçe ra, yew mehla ra. Mi nomê yin mi waşt wa tede vêro. Ez semed emane deyîr newerdena cerabnayê çike, feqet hema ez wazeno ke albumê xwu newek ez deyronik nor dormarey pîron mi tede arêday. Ay deyron reyra ez wazeno yew albumo zazakî, kulî zazakî veco. Ina album, ina deyîr, ina hot serra ver yew programê Kulturforum Türkei Deutschland bi, inca salon de WDR in program neşir bi. Newe weyra va ina deyîr. Oncîna ez konseron xwu zindî ina deyîr îcra ken, feqet hema album ma qeyd nêkarda. In versiyonik şima inkey neşir kard, çîyo yanî, hema xom bo. Ma hema ina deyîr ser xebetîn ke ma yew form newe û rind da bide. Elementon caz reyra ma ina deyîr wazenî ki tikê album id ca bidardî. Album newe sora yanî in deyîr pol pîronî, toy deyîr yanî hem melodî hem zî tekst yên orîjînal o, feqet toy deyîr oncîna ez mi mudahale kerdo. Melodî ek zaf teng base ez tikêna, yanî varyasyonon melodî reyra tikêna form deyîro hera kenen, zengîn ken ma vac. Belê. Belê, ina dêr Emê Mîron tabî kî ma zanî, la mi to ra çî di goşdarî kerd. Theater an der Ruhr de, nizdî bajarê mi Duisburg, Mülheim de şima amebî tîyatro de konser dabi. Uca de mi to ra goşdarî kerd. Uca de ez texmîn kena tu hûn binêna bi hereket, yanî muzîke binêna cîya bi ez texmîn kena uca de. Yew versiyon yay de vanê Kuçê Gelê Mermerî. Tay embazûn ma hene kerdêne vaten gelo o wext Kuçê Gel Mermer bî? Yanî eceba gel o wext hend verd şibi sey bajar? Gel yew caw ku yanî tarîhî yew caw esil. Yanî hetey bawerî ra ziyar gêlit zafî, ca pêxembero tira vonî. Ay semed yanî belkî hawa xwu ra deyîron de hîna weş kenî, tu zon yanî cografya weş kenî, dew kişona weş kenî, eşq weş kenî, keynek belkî in rind nîya, hîna rind kenî. Hîna rind. Yanî ino sewbîna çi yo yanî zengîney zon de ma ya esil. Tabî, tabî. Xwu dêran û sonikan de gereka mubalaxa bibo yanî. O hunerê mubalaxa sonikan û dêran de gereka bibo ke yo xusîyetên bibo. Niha tu vat dêrê govenda, yanî hetî Çolîg û Palî de dêrî ma sera noway dêrî govende. Yanî ti zanê mi yo kitab îşte neşir kerdibi dêrî Çolîg. 110 dêrî tê estî. Belkî 80, 90 de, ey dêran dêrî govendî. Hê Dêrsim a hêna zaf dêran de hîkaye estî. Yanî hîkaye yena vatiş. Yo, ez wazena îta goşdaro, temaşewan ma ra yo xusîyetî tu vajî, yanî yo xusîyetî Mehmet ku ez zaf pê qayîl bena, zaf erjîyayo o yo ku wexto yo deyîr waneno, dramatolojî yay ano werte. Yanî o zaf muhîm o. Mesela Leyla de zî tu ina kerda. Yanî gore hîkayet yo dramatolojî anî werte. O zaf muhîm o tabî. Yanî meqsed hîkaye û deyr û qal cera cîya nêbî. Yo çi, yo pîyeroyî bibo, yo pîya giredayîş bibo, ti ina zaf hol kenî, ez o rid ra, ay ra o ser spas kena. Ma ez bêr pirsê xwu ser, yanî dêrî o gel û pîron sinînê xusîyetîn çi yo, ti eşkenî se vajî no derheq de? In pol de ma cêr ma vajê, Çewlîg, Xarpêt, Amed, oncîna Soyrek id, sobna deyrî kî yanî heme ca de oncîna ca xwu girot, to deyrî estî. Ma vac Ximxim, ma zonê ki cayê Soyrek, feqet Pîron diz vacêna, Heme ca de yanî ma het iz vajêne yanî her ca. Lîteratur deyron de ma de deyr wertaq iz estî. Leyla iz awa sar yew deyr a. O şima pêr zonê ki xo ra deyr verêne, deyr gelerî, qomî, çî, yanî wext bi wext bedelnîn, versiyonîn vecîn, varyantîn vecînî. Ay semed ez yew het ra zin deyro varyanton yan arêdeno. Ez çand şên bide res, ez wazen pêr varyantonîn bigoştar. Tira pey tekstîn biyar çimon xo ver, tekstîn zaf derg o. Çunkî pol de ma deyr zafîne enstrumano reyre nêvacîn, şima zonê. Veng reyre tene vacînî. Ay semed tekst deyron ma zaf derg o. Ma nişin tekst pêr, yanî ê wext yew album keşin 10 deyron ano, tikê no vêş biyar meydo. Eksok ma pêr tekst bigîr xo dest, no ma tene gun veng reyra vacî. No zî bê yew dramaturjî biyar meydon ki meselay deyr, hîkayey deyr, wa vîn nêba. Ay hîrê qitay ma ken, di qitay ken, gerek ay di qitay a mesela ma vacî. Biyarî ziwan yanî a mesela. Ay semed nasar çî zaf muhîm in deyron verênon de. Deyr ma cîr, yanî Zazakî cîr, ez nêzon şima hîna rind zon, hetê şima zon serîna, cok ma zon xo ra ma, şima reyra ma zon xo musayî, xebatê vatî esta, kovarê ma huner û kultur û zon, zaf kedê şima ma de esta. In deyrik pol di ma di xo ra zafîne tiraş vone ê govend estî. Feqet bê xerbê govend formê deyron ma zaf zengîn o. Yanî deyrê haylok ma vac estî, lorik estî, deyrik meyto ser vacînî, deyrê kar estî, cênîyo estî, palo estî, yanî palekî hilak şar şon hêgond xebetêno, no şon velg, no çî. Ona sar deyr zaf ma de estî. Lorik estî, oncîna in kokên deyron zî xo ra cênîyonî, yanî fek cênîyon ome vatiş. Zafîne deyr away esil. Ez yanî çend mi dest yen, ez wazen kin deyro tikê vec orte, yanî soundo eyrê, soundo modern reyra çik, yanî ruh di mi de esto. Çunkî ez yew merdimo ke ez êr dinya ser o, in rocon ma weşîyê xo dewam kenî. Ay semed yanî çî di ma di, hafiza de ma di, goşon di ma di zaf melodî estî, zaf sound estî, sound newey estî. Ez muzîkê mi zî, yanî ez çi tewir, yanî dinya mi çi tewir esta, muzîkê mi zî awa yeno meydo. Peki, yanî ti muzîk xwu sinî name kenî? Ti eşkenî se vacî semedê muzîk xwu ya? Madem ma amê yanî muzîkê mi muzîko modern o, muzîko modern o, Zazakî global yew sound ez veceno orte. Yanî ma vac, zon mi kirdkî yo, kurmancî yo, zafîne kirdkî ez zon di ma ser deyro vono. Bê xerbê zon di ma album di xwu de ez oncin ez zonik cîronî ma yî, zonik ma yew famîlya di ay zonon ra ez zon Farsî, Kirdasî, Soranî, Hewramî, çandik mi dest yeno, sewbîna cografya dê ma ra zê cîronon ma ra bînon ez vono. Yanî muzîk mi, muzîk min o, ez o. Muzîko modern o, ewrên o. Îmkanım çi don se ez awa sar, yanî xeyal di mi, hêş di mi di, sînor mi çi tewir est se, sînor muzîk mi zî ay. Ay semed ez muzîk di yanî sînoro zaf, mîr sînor zaf muhîm nî. Ez zaf rehet yanî çîyo experimental cerebnayîş keno yanî. Ez awa sar çîyona zaf hes keno. Elektronîka ra bigîr, hetan caz, rock, ambient, heme formon ra şima şîn tede veynî, elemento şima şîn tede veynî. Yanî mi to yo album, yo, to hem albumun tede, to albumun xwu de Kurmancî, Zazakî û Tirkî vato, Soranî zî tede. Û hem Farisî yanî est, hem konseron de zaf tu goşdarî kerd, hem tabî albumun de. Tenî ziwanon pîyerin ra yanî zaf rehet vanî. Ez yo mudet yo komê muzîka pîya xebitîyaya, heta mi Kurmancî, Zazakî dayîn ew embazon Tirkan vatiş, yanî mi çi ont yanî. Nişkanî telafuz bikerî. La ez onîna ti zaf rehat telafuz kenî pîyerin. Yanî enî gelo enî ziwan yewbîn ra nizdî, qirrik yewbîn ra nizdî ya, o rid ra o non ti zaf ser xebitîyenî. Zon yemnûne nizdî xwu ra, feqet yew muzîsyen, yanî muzîk gerek, yew muzîsyen çi goşdarit se, gerek ay veng, ay aksent, ay şîve rind bido teber. Yanî heme çî goş reyre beno, goşdariş reyre beno. In zon yew het ra xwu ra zonê cografya de ma yî, famîlyeyê zon de ma yî zî Zazakî ra nizdî. Yew het ra zî ez erebkî zî vono, ez armenkî zî vono. Çend mi dest yên ez xebetîn, yanî gerek ki fek ay zono rind bidî, yanî yew muzîsyen goşî estî ve çi goşdarî sen gerek rind bid teber. Senê ma melodî yo ezber kenî, melodî hêştî ma di monenî se, ay aksent ay zonon ay gore ma di moneno yanî. Tamam. Ez na îta wazena ma yew dêr pêşkeş bikerê. Yew dêrê tu yo Kerem Sevinç şima pîya vata, ma ya vîjna. Nika dêrê Kewta Mi Vîrê. Ma pêşkeşê temaşewan bikerê. Heyna kewta mi vîr, ez xwu r se bikero, dar çin o ez tepşo, emir vîyerto. Eywax vano hawar, vano dert vano, bêkes o teyna o, welat ra dûrî yo. To zerrîya mi veşnay, ey to dî biveşo. Dinya mi r tarî bî, keyf to weş o. Cigera mi veşnay, ey to zî birizo, ez onca bimrado, keyf to cado. Heyna kewta mi vîr, ez xwu se bikero, dar çin o ez tepşo, emir vîyerto. Eywax vano hawar, vano derd vano, bêkes û teyna wo, welat ra dûrî yo. To zerrîya mi veşna, ey to zî biveşno, dinya mi r tarî bî, keyfê to weş o. Cigera mi rezna, ey to zî birezo, ez onca teyna wo, keyfê to cado. Cigera mi veşna, ey to zî biveşno, ez onca bêmrado, keyfê to cado. Ez onca bêmrado, keyfê to cado. Belê, hancî o dêra zaf, zaf weş. Kerem jî Pîranî co, ez Kerem jî înşallah, yanî mîvan bikirî, ey dim jî ma sohbet bikerê. Yanî şima zaf yo xebata weş kerda. Yanî kilmkî ti eşkenê ena vîdeo ser, ena klîp ser, ena xebat ser se vacî, to vacî. Album Kerem, ev qed 2010 vecîyabi. Ina deyîr ma prodüksiyon ye, ma Îstanbul de kerde. Tira pey ina deyîrê Kerem bi xwu na, qelem deyîr a, ruh deyîr a vecîyaya. Yî nişta. Yek album xwu newê ser, vernî ser xebeytan, va ma ina deyîr duet bikî. Mi zî va çimon ser, dayzay min xwu ra. Kerem, yanî datîzay min o, derezay min o. Kerem yanî yew deyîrbaz û yew niştox o, yanî niştox o deyîron ku xususî yo, arizî yo. Roj bi roj hîna serkewteyê xwu hîna aver şi ve ay semed zon di ma de, muzîk di ma de yew numo muhîm o. Xwu ra polê cêr Pîran de inik yanî muzîk ser xebetîn yew ez yew Kerem, yanî muzîk ma vacî tikêna netewî, global, tikêna netewî, yanî muzîk mehellî nê. Somna oncîna ez mêrdim ma est, biray Keremî zî est, veyvon von, enstrumano zaf weş cenen, Hacî esto. Ena deyîr ay wext ma Îstanbul Mustafa Biber reyra stûdyo de qeyd kerd, ombazik Îstanbul muzîsyeno reyra. Tira pey ma aşawit Amed, Kerem weyra tamam kerd û album dîyê Lomed ca giroti. Deyrê Kerem a. Yew deyra ki weş a, vîdeoya ez ay demek ina çend serre evon qay 2011 bi ya. 2011 bi, aşmê Şubat bi, awa ser aşmê diyînî bi, ez şîw Pîro, ma şî dewon de Zixir, û biray Kerem est Memo. Yê zî a wext newa ona xwu rê kamera girot, waştin ona vîdeo ser bixebitî ki ona sar çi kar biko. Ay semed ina in vîdeo, yew vîdeo kena amator û ma xwu bi xwu, xwu mîyon, keyî mîyon veta. La, yanî, zaf weş o, yanî zaf weş bîyo. Sankî mi rê yanî tay talebey kewtî dewanay gêrenê yanî o qede, yanî o yo nostaljî ya zî esto. Yanî yo mi rê sey nostaljî zî ame yanî talebetîyê mi ard mi vîr. Spas ti, ez zan ti koma Dengê Sodir de xebitîyayî, ti hunermendun bînana xebitîyayî, nika zî ti hem hunermendun kurdana xebitîyenî, ti hem xerîbana xebitîyenî. Yanî muzîk yo karo kolektîf o, la pero bîn ra zî hunermend têna yo. Yanî ti no karî pîya xebitîyayîş, karî kolektîf, muzîsyenun pîya xebitîyayîş, muzîsyenun ser o eşkenî se vacî yanî? Kolektîf kar zaf çî do rind o. Ez Vengê Sodirî ra ez bi xwu zono. Yanî ma grup reyra xebeytan, oncîn ez ma, yanî fikr û qerar û yew mêrdim reyra tenê nîyo. Ma çar ponc tenî, şeş tenî, oncîna teber ra ombaz bî ma alî. Mi va muzîkî di sînor çin î. Yanî heyat çi tewir mêrdimo on qarşî di ma, ma ayno reyra yew sebebî est, tu zon, yanî mesela ma to zî reyna omey têhet, ina 25 serr o, hetan eyro ma oncîna ez tim kontak ma esto, ma oncîna yemnona nizdî biz, dûr biz, ma zonik, yanî kontak ma rind o çî. Yanî heyat mêrdimo vecen qarşî di kî yew sebebî esto, yew manayê esta. Muzîk iz awa sar yew çî. Ez muzîkê xwu di, yanî muzîkê mi zaf çî di lokal nîyo, şima zonî. Ay semed bêxerbê, yanî deyîrbazo, solîsto, sewbna enstrûmantalîsto reyra ez xebetêno, aranjero reyra, produktoro reyra ez xebetêno. Asar, yanî ez, hewak mi va sînorim çinî. Ez hîna rind veyneno, çî do newe bicerebno, çî do cerebnaye veco orte. Muzîk ma zono newe reyra, yanî soundon newe reyra zono xwu ez xwu dest de deno, kulturê xwu xwu dest de deno, on meydo, şar resneno. Radyoyon Ewropa deyîr ma cenên, kuwen album ma kewtî lîste de muzîk de cîhanî. In pêr, yanî ona asar ombazey reyra, xebata kolektîf reyra, muzîkalîte reyra yen orte. Ay semed ez ona asar çîyona zaf hes ken. Yanî muzîk xwu ra çî tena nêbeno, çî do kolektîf o. Yanî kok do xwu ra ma vac hetan eyro, oncîna ez ma senî îcra kên, senî sahne d ca donî, no albumon ma muzîk virazên. Pêr çî do kolektîf, yanî ay semed, yanî ona sar çî barkerdiş hîna balkêş ben, hîna zengîn ben, hîna, yanî muzîkî ke hîna aver beno. Tamam, spas. Ya, belê, esas pirsê ku mi pirs kerdên mend yanî. Ez vate ra, yanî mamostayan sê Mehmet Malmîsanij û Îhsan Espar nas kena, 20-25 serr o ma pîya xebitîyenî. Gore ku ey behs kenî, yanî Pîran de kirdkî amêne qisêkerdiş. Yo ruhê kirdkî bi, yanî Pîran sê bazar iz, ziwanî bazar iz kirdkî bi. Ti yo çend nesil înan ra pey, yanî ez hema yo nesil înan ra pey a, ti hema ma ra pey. Gelo wext tu de, yanî atmosfer û gotê tê pîl bî, sinî yo atmosfer bi? Yanî Pîran de taybetî kam ziwan hakîm bi, kam kultur hakîm bi, ti sinî yo kultur bî pîl, sinî yo atmosfer bî pîl o ti inî kilamî gotî nika vanî, yanî zafên, mesela ez bi xwe qicê xwu ra inî kilaman zûna, mi bi xwu vatên govend, yanî govendan de, vêvan de ez kotêne govend mi vatên. Yanî tu zî gelo o wext ra yanî una inî kilam zanayne, vatêne, yanî ti eşkenî se vajî no derheq de ma rê? Yanî şinikey de mi ra ez Pîran de, ez xwu Pîran de pîl bî, hetan 18 serre ez Pîran de bo. Tira pey ez vêcaw Pîran ra. Ez yanî serra 92 ra pey ge-ge ez şîn Pîran. Inkey serra diyew ez şono yeno. Wextê verî zonî ki hakîm bi, zazakî bi. Inkey zî oncîna bazar de, çarşi de heme ca zazakî yeno qesêkerdiş, yeno qalkerdiş. Mekteb de ma tirkî musayî bonder bî. Hetan ma nêşîn mekteb ma tirkî nêzonayn. Yanî çend qal ma zonayn, televîzyon, melevîzyon hin vecay, in jenerasyon ma de, ma ra pey hîna televîzyon zaf bî. Inkey feqet yew problem ma pîl esto. Aîle, yanî şarê Pîronî zî qicon xwu de, gedon xwu de tirkî qesey kenî. No yo derdo giran o, yanî derdo giran o, asîmîlasyon zaf aver şîyo. Televîzyon hîna zaf bî, hetan keyon ma mîyon tirkî şono. Ver ma televîzyonî zaf çinî bî. Ma keyon xwu de roniştin, ma pîlon ma mar istonik vatîn, ma deyîr kardîn, veyvon ma, ma veyvon xwu no dawul zurna bîn û veng reyra, deyro reyra govend girotînî. Sewbîna cinazey ma, heme çî ma veng reyra, barmîş, deyîr bermî reyra, oncîna deyîr hezn reyra bînî. Inkey oncîna ez yanî tikê ma vacî îdarey sîyasetê Tirkîye ez bedêlawo. Ez hukm xwu don oncîna ez miletê ma ser. Ver Yasîn Onen zon de ma de oncîna ez çî bîn. Deey zon de ma de bî. Cenîyo zon de ma di weaz daynî, mi vîryen comêrdon zî awa sarçî bî. Hema ez mesela salay onena zazakî, oncîna ez çî don şinasnayîşî. La sey wext verên nîyo inkey, inkey oncîna ez, in par ez şîyo Pîron, ma oncîna ez pazar Pîron est, ma von Bin Qapûn, yew cawo tor verên, tim şar dewo çî xo, tar tur xo ono, şit xo ono, mast xo ono, ruwen xo, toraq xo, heme çî xo ona bazar di roşenî. Her wext ungurê xo çî bedelên, yanî mewsim gore. Oncîna zon bazar Pîron zazakî yo, çarşî de zazakî hakim, feqet tirkî in serron ma vacîna 10, 15, 20 serra esto. Oncîna ez tirkî hukm xo don kultur de ma ser, asîmîlasyon zaf aver şîyo. Xelasê îniz gerek yanî çî bo yanî qanun vecî, dewlet qanun veca, zonê ma, statî ma gerek bêro naskerdiş ki zonê ma vîn nêbo, aver şêro. Tena milet reyra, no ma reyra nêbeno, yanî deyro reyra, hunermendo reyra, oncîna ez çi ki ma dest yena ma ken, ma vat, ina xebat ez xebatê îmon a, şima zonî. Yanî, Tabii, tabii. Îmkanan xo reyra şima ez awasar, niştoxo ma ez rewşenbîr ma ez awasar xebat kenî. Feqet gerek hîn qanun vecî, in gure ona wasar safî nêbenî. Yanî, Yanî tabii ki ono pê, tena pê ma, pê kar û barî sivîl ziwan nixelisîyeno. Yanî îlla eg ma biwaze ziwanî ma vîn mebo, bixelisîyo, merg ra bixelisîyo, ganî mekteban de bi resmî bêro wendiş. Yanî heta ma vaj mektebo verîn ra heta unîversîte fermî bêro wendiş û medya de bêro şoxulnayîş, ancax o qede xelas beno. Ay ser iz ma pîyer çi ma dest ra bêro ma bikirê. Tabî o karo polîtîk o, la polîtîk û kultur û ziwan iz pîya girêdayê yanî, cêra cîya nî. Ma îta di rayna yo kilam, yo dêrê tu goşdarî bikir. Ma dêrê Leyla ez wazena ma goşdarî bikir û ma cuwa pê a dêr ser birê qise bikirê. Nika dêra Leyla ma goşdarî kenî. Aşma kewta, aşma zerdi, aşma kewta, aşma zerdi, şewq dawo palî serdi, şewq dawo palî serdi. Ti keyneka ki bextî verdi, ti keyneka ki bextî verdi, qederê to mi çare di, qederê to mi çare di. Aw bid Leylê ez teyşan o, aw bid Leylê ez teyşan o, eşqê to ra perîşan o, derdê to ra ez veyşon o. Aw bid Leylê ez teyşan o, aw bid Leylê ez teyşan o, eşqê to ra perîşan o, derdê to ra ez veyşon o. Payîz qedîya û zimistan o, teze kewt û pelê daran o. Ez amo keydê şima wo, amo bawkê to ra rica wo. Ricay mi fayde nêdawo, bawkê to soz ma nêdawo. Ez werişto mi ra dawo, çerxê bonî ra tadawo. Ti vecaya pencera wo, to destê xo comir dawo. mi nêzona to se vawo, aw biz keyney ez veşawo. Aw bid Leylê ez teyşano, aw bid Leylê ez teyşano, eşqê to ra perîşano, derdî to ez peyşono. Aw bid Leylê ez teyşano, aw bid Leylê ez teyşano, eşqê to ra perîşano, derdî to ra ez peyşono. Belê, ena dêr zîya dêra zaf meşhur a, o tu hol de yew dramaturjî ard werte, tu tam hîkaye tu hol, yanî arda ziwan. Ez îta di wazena zaf kurtî, zaf wext ma nime ama Xetîb Sîwunicir yo rehmet biwaz. Di serrî ra ser ca ver şi rehmet. 2008 id ez Adana di şiya biya misafir yê. Ma het vate Xêt Aşikûn. Yanî ina dêr mi yi ra qeyd kerd, yi zi ina dêr zaf weş vatyen û yanî rid yi ra ina dêr zaf bî vila a mintiqay ma. Tu ino versiyon sinî da arê, sinî girot, sinî xebat kerd, zaf kurt, zaf wext ma nime, zaf kilm. Ina deyîr wextê ke ez gede bû, ez hema qic bû, dapîrê mi par seserray merdi, dinya xwu bedelnay. Mi dapîrdê xwu ra goşdarit. Mi on ez hema ke mi vîr de omeyn, ma şîn rey ser, ma helek wesar bîn, omno bîn, ma şîn hêga taş dewar girot, ma şîn hêga xwu, bîr ma bî, awkê ma bî, boston ma bî. Payîz bî, ma heme çî xwîn çî kardîn, bostono xerepnayn, ciweyno hewanan çî kardîn, ma omeyn pîro. Amsaxon di ma bînî. Ina deyra wext dapîrê min û veyvê xwu vatîn, amca xeyr ma vatîn. Yî wirno, ez ona hema kema ke belkî hîrê çar serre bû, ponc serre piçîn bû. Ina deyîr yin vatîn. Tira pey xwu ra ina deyîr in pol di ma de çi yay, çike Sîwon ra ya, eslî ya, ino Sîwon û Xarpê, Pali ra ya, ay cayon ra yo çi yo, kok yay. Feqet oncîna ez may mi, ez avantaj mi zî est, may mi vengê weş, wextik gencey di xwu veyvon di za weş deyîr kardin, ombazon di xwu reyra ser govend di vatinî. Key meyton di zî deyron hezni za weş vona. Yanî na deyîr, yanî hîkaye na deyîr mi di awa, feqet varyantê oncîna ez mi belkî 30, 15, 20 vêşî varyantona. Belê, belê. Zaf derg, yanî tekst ya qal ya zaf dergî. Çîyok muhîm o mi in deyîrî ma zafîne bê enstrumano vacînî. Feqet ez newe ceribneno enstrumano reyre on meydo. Ino zî yew çî do newe, yanî sek yew deyîrî newe vêc orta, yew dinya newe kê vêcên orta. Belê, belê. Yanî ay deyîr ma verîn, ay wext ma û verê, zon ma û kultur ma û verê, ina dinyaya inkeyîn reyre, modern reyre kê on têhet, yew fuzyon vecên orte. Inkeyîn deyronik newo ez ser xebetin, ey pîron, ey no dormarey pîron. Ona ser yew çî ez cerabneno oncîna, çunkî heta inkey yew numuneyên enstrumano reyre mi ver çin o. Zafîne veng reyra omey vatişî. Ina deyîr zona wesar yew deyîr bi. Tadak Tirkî zî xwu ra deyîr ma zaf tira way. Yanî kultur ma zaf talan kerdo. Zon ma talan, tena zon ma nê. Deyîr ma heme çî ma zî taday Tirkî vonin, muzîk û folklorîk û Tirkon û çîyo. Feqet ina deyîr eslê xwu oncîna ez zon di ma ra vecîya, hîkaye belî yo, caye belî yo, eslîye belî yo. Bê xerbeyên deyrûn, ina deyîr ma zaf estî. Çend ma dest yena ma wazenik ona wesar deyrûn biyar zon, yew formo newe bidardî, formo xwu, karakterê xwu, nasnameyê xwu bidi ser. Ez a wesar yew muzîsyen. Eke yew deyîr ez nasnameyê xwu nêbi ser se, a deyîr nêbena ey mi. Yanî gerek ki ruh a deyîr bigêrî yanî xwu ser ki, Tabii, tabii. Spas. Wellahî, belê. Ya mi wina wextê ma zaf sohbet bikir, mixabin, çi gune ki wext ma zaf nime. Ti wina bi kilmkî projeyên xwu ra behs bikir, yanî maya ver çi projeyê tu esto, tu na çi ser xebitênî? Projeyê ma asil zaf î, hetê ez wazen projeyê mi Zazakî ser çî biko. Şima pêr oncina şinasnên, ombaz ma û delal Adem Karakoç esto, gruba Esrarê Deyîr ra solîst o, yo zî yew niştox deyîron o. Zaf weş deyîron niseno, împrovîzeyê zaf rind î, hetê împrovîzasyon ra, vokal împrovîzasyon ra zaf yew huner yew baş esto, rind esto. Ma waşt gina korona ra ver Adem ra yew turne deyîron Zazakî, deyîrê Zazakî zafîne pol dima, feqet yanî heme ca di, heme mintiqayon ra ma deyîr oncina ez ont pêser. Aw ser yew avantaj mi est, Vengê Sodirî ra ma heme mintiqayo ser xebeyte, Dersim, Sivas, Varto, Erzurum, Erzincan, ay cayon pîro ser ma xebeyte. Fek ay Çewlîg oncina ez ay fekon Zazakî bîno ser ma xebeytay. Ez yanî awa ser yew çî mi zî est, yanî mi heta neke arê dayê, yanî deyîrî zî arê dayê. Min Adem ona deyîron Zazakî, Zazakî Songs, ona ser yew projeyê ma bi, ma yew turne oncina zî raşt kerd, feqet rî korona ra ma taloq eşt, heme çî ma îptal kerd. Sobna Adem rayra ma wazen in deyîron oncina zî yew duet, yew duo album virazî. Oncina ez in deyîrik mi dapîrdê xwu ra, mardê xwu ra goşdarîtî, arê dayî, ay pîlon di ma pîronun ci ona, ay band mantik mîr omey, band verîn est, oncina ez zafîne nomeyên est, toy vatox estî ki bê nomey, nomeyên çin o vanto ser. Ay deyroz ez wazeno ku in rocon, yanî in soundo modern reyra, soundo xwu reyra veco orte bido naskerdiş, yanî ez oncin ez sey albumin bî wa. Okey. Ina ser hem yew goma polîtîk a, hem iz zon ma û zerrîya ma ya. Yanî sewbîna çîk ma dest yen ino û iniz ez zerbê xwu ken, weşî reyra ez keno. Yanî ma nêvac wezîfe, ne, tena wezîfe nîyo. In ma zerre yanî, çunkî ma in Yanî ki zerre nîyero. Bîyayîş ma ino kok reyay ma ya, zon ma û ay semed verê min zon di xwu reyra ez wazeno xwu îfade bik, deyron ma reyra xwu îfade biko. Yanî merdim yo gure xwu zerra mekiro, ew gure se, o gure de serkewte nibeno. Yanî tena se waştiş reyra bibo, sek kî vac wezîfeyê kî tena zaf yo gurek yanî teknîk beno, hîssîyat ra dûr beno. Mekanîk, belê, belê, beno mekanîk yanî. Gerek yanî heyat dikê rê, yanî weşî dikê rê, jiyan dikê rê yo parçe bu yanî. Tabii, tabii. Genişin. Ben de zaf spas kena. Esas mi waştene ez konserin tu ya Ewropa ser yanî vinderî. Yanî mi verdî, vernî va, yanî Mehmet bi rastî Almanya de yanî zaf, zaf konseron dano bi hunermendun Almanun û ê bînan a. Ez ay ra zaf zaf yanî zerwêş a ku ti zaf aktîf î o çî di zî. Ez zaf zaf spas kena ku ti yanî ma nişekit, nişikna ti ame bî mîvan ma, ma eşkay sohbet bikirê. Yanî hema mi bername dewam bikiro. Înşallah ma hêna to kenî mêman, hêna ma hem sohbet kenî, muzîk to goşdarî kenî. Zaf spas kena, biman weşîye de. Şima zî weş û war bê. Silom û hurmet inca temaşekardoxun ma rê zî. Weş û war bê, xatir şima. Or be, çima. Temaşeoxê erciyayê ma hêna amê peynî programî xo. Ez şima rê xatir bo şima, şewê şima weş bo. Di çarşemê yo bîn ma hêna hay pîya. Çarşeme ku ma verdo bername çin o, çarşeme bîn reyna bername esto. Ma hêna yew embazê xo, yew an niştox, an hunermendê xo mîvan kirê. Niha ma wazenî bi kilama Tew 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 Vêvikê şima ra xatir biwazê. Kilama Tew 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 Vêvikê Mehmet Akbaş û Tara jaf bi pîya vanê. Kilamê hetî Dêrsim a. Sego Mehmet qiseykerdiş xwu de zî va, Mehmet tena ê kilamon Pîran nîye, ê hetî Palî zî, Sorek jî, Dêrsim zî vano. Xatirê şima nika kilama Tew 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 Vêvikê. Çênê hayrê payîzo, gonya dostê to berzo. Tew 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 vêvikê, tew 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 vêvikê. Usar usar sono ware, may xo kuwetî virare. Tew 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 veyvike, tew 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 veyvike. Usar usar sono ware, may xo kuwetî virare. Tew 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 veyvike, tew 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 veyvike.